Te juju bebon lok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebon lok, Online Tutorial Chakma, se YouTube channel-o mui agediyo tino serbo video-r mane review baneyong. Siyot olode te AI generated gan banai diye. Ta hub dol dol gan agon. Hintu bego first-e mui onar pore ekkan hoda hobar se. Mui agedi ekko review video baneyonge. Se ganno mui thogene suk no pangor. Se ganno bari dol mane. Ganno nangan ekka puri pellongor mui mane. Hintu bari dol mane se ganno. Thik age? Te sibe ekkana aro re-upload gurichche parle maen. Te anyway, ei ganno olode Sunna Mor Porani. Te sele do AI content, hintu ganno lyrics ani bari dol, mui bari dol piyong. Hi, ba tar poredi hi hoide visualization, videography. Bapre bap, ekdom ki atte urinei jai cinematic shot, drone shot o age, tar poredi scenery ani ekdom puro first class hobar nei mane. In fact, mui mone gorong AI mane baneye gan ibe mane Chakmar sobse best gan obo parapang in terms of videography. Videography bari dol oye. Ha, hintu jiyon nahi mane actor actress agon, tara chehara ani okta okta bodoli jai oi. Thik age? Thik age, siyan sababik, siduri noi. Hintu scenery ani, tumi no bhabiba je iyan AI. Thik age, AI, artificial intelligence o baneye, hintu tobu mane real life o do sangadik guri sittume dol dol gurinei mane sikke jaga age. Literally age, karon mui jaga gorong, mui hobor pang mane gurinei. Te kono hi hoide Dangu Nick Chakma, tare horbo tar ganaun, te do iyot agede kono hoide Ladakhot, mui tare degong mane WhatsApp status-ot, ekdom sikke mane dol dol scenery mane, thik age? Sidu mane te ham gorette ai. Anyway, te jai hok mane sangadik guri mane dol oye, scenery bego patte do mane Chakma dress-o nilibo dibe mono sere ekkan sora age, se soran ekdom puro pon sora mane, siyot dangubi mane actress-o ai, imaginary sibe hintu, he, sibe real actress noi, imaginary. Te mane siyot dance gore, atte gurinei slow motion-ot. Tar poredi aro jedokkani scene age, ta mane soran jalloi silot buji than, bor bor sil agon. Te ekkan jagat agede do mono tarengot, mane pijedi puro sora iye gurinei je. Se Changma dadi hi hobak hobor no pang, mane mui tareng obode ai. Tar poredi hi hoide, Ingreji canyon hoide, canyon. Ei sikke gurinei scenery ani age. Tar poredi baji robo, baji robo mane baje, tar poredi hi hoide guitar. Tar mane bekkani perfect. Te ikkunu mui hole do mane sedok mane tumi hobor no paro bul, hintu senotte mui tomare hujuli gurim, jani no sode oi ba hobor no pode oi, daba daba jeinei je hamakkai sogoi. Aro chesta guriba, earphone-ot sunile bari gom lage mane. Je hono gan mane earphone-ot sunile concentration-o eje, tar poredi gomo lage mane. Te se ei video bo description-ot se ganno link-an mui di dongor, as well as mui channel-oreo tag gurim ei description-ot, mane tumi mane siyot jeinei je seba oi, hamakkai gurinei seba goi. Te jekke se poreba, se sai tumi aro ei video bot guri eccho oi, te comment goccho oi more mane henjan piyo se ganno. Te jai hok, jibe nahi channel owner age, Online Tutorial Chakma, tore ektal mane hochpana thelo, ektal mane patturu turu, tui guri bane bane tej. Te mui chesta gorongor mane ekkena aro gan mane review guribar. Ar do balok din olo mane mui video no banangotte. Anyway, ikkunu mui banebar chesta gurim aro, aro ek dokka sang mane mui chesta gorong banebar. Te jai hok, ei je video bo olode mor iddur, jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi channel-ot first time eccho de tomare hujuli gurim de gurinei channel-o ekkena subscribe guri diba. Te lak pabong next video bot, chakko mochoro gome thakko, bye bye, take care.